Assalamualaikum, hari ini aku mau review kulkas Aqua D261. Kali aja ada yang lagi nyari reviewnya atau lagi bingung nih mau milih kulkas apa. Di sini aku mau kasih lihat pemakaian kulkas Aqua Sanyo D261 Dark Silver. Ini pemakaian kedua hari, baru aku isi juga ya ini kulkasnya. Aku beli ini seharga 2,575 udah sama ongkir, dan ini aku lagi di daerah Bogor nih. Untuk wattnya 57 watt. Oke.